Iya tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu nyadi endang munyi ku aku ngelama tu aku tetap. Datai becherita merindang kita enda nemu ni maya ni peluang asal bisi ne aku nyelepak kediri aku sigi tetap becherita laban ngambi ke kita jenuh lalu lekat duduk ba ruai aku dia pia ku aku nyadi ukai reti enda ngasuh kita mending ke cherita bukai pia tang ngambi kita. Semampai bisi datai ngabas ruai laban enti nadai orang bisi begelumu dipeda aku ba ruai nyu nadai mayuh mensia kurang agi ga aku datai merindang kita laban tuju aku ke datai ka merindang bala kita nya kebuah ti kita nadai sapa orang ke diperindang aku nyadi baka nya mega aku semampai beguna kita semampai minta saup minta tulung. Bela duduk deruai dia ngambi ke bisi nyadi ke peransang aku becherita ke kita. Pia ku aku ter. Uhh. Nyadi peninga ngambi ke enda mayuh enggau masau peluang kena becherita aku terus ka nampung ke kitai cherita ijau ba tusun ke 16. Nyadi tusun ke 15 cherita tu leka kaku naka kuning enggau ijau. Iya ke ngulu ke bala sida Arin Buja Sali enggau Ajan mimit ga sida tu. Ngayau kenu ko cherita Udah pulai lalu mujul bela bulih pala magang sida nya tadi. Sida serumah pan gaga asai ke enda pechaya laban ka sehari aja sida tu ke nurun ngayau nya udah datai baru lalu pemulai sida iya pan mujul bela bisi mai pala magang-magang. Kenu ko, dini enda alit ati sida serumah laban utai ke ditemu sida iya menua munsuh nadai semak dia. Nadai begulai enggau sida dia. Tang tu amat pala munsuh ga dibai ukai te pala utai sengapa. Nyadi dini enda alit ati deh. Meda utai ke bekenya. Laban bala sida arin sida buja sida sali ke enda bula sida nya becherita agi ga sida tu ngambi ka apai indai sida iya kenu ko arap ge ke ijau enggau kaban iya laban suba sida sigi enggai meda dua iko nya. Nyadi ke engka utai ke manah iya ke nyadi ba ijau enggau kuning ditusi sida magang. Penegal enggau pengering dua iko nya amat tak tepelut leka mata. Debai seduai nya bejalai asai ke terebai nitih ke dua iko nya. Pia deh ko utai ke tusi sida iya. Nyadi pia mega maya ke bepantap ngelaban munsuh amat tegal kering nyaing. Pia deh ko tusi sida iya. Nyadi apai indai sida nyo singit pending. Ka ngumbai nya bula amat udah datai mai munsuh mai pala munsuh. Nyadi menua munsuh da padah da lawa sida jauh bekeni ko ulih ngenatai kediri nyau sehari aja. Nya utai kerunding sida amat antu meh ijau enggau kaban ne nya pia deh ko sida. Uhh nyadi leka kitai ngenang sida ke dia ke udah gaga amat meda sida anak sida serumah bulih pala magang lebuh ke begulai enggau ijau enggau kuning maya nya. Diatu kitai nyau ngenang orang indu ke ba rumah sida Ibang dia deh. Laban sida tu nyau udah besempulut amat enggau indai tudah ijau deh. Nyadi maya ke ngintu utai. Enda tau megai utai jari indai ijau lalu tangkap sida iya. Sema jaku enda agi sida iya ngintu utai ba bilik sida din laban nunduk ke ijau enggau kaban iya nya. Ngicha kedua iku bisi ningu sida iya tang ijau enda berubah ari suba sigi enda ibuh ke sida iya laban nemu diri ke dikeji ke orang meh. Tudah ijau tu suba. Diatu baru enda ka meda gamal tudah nyu sigat kering tau dikumbai raja berani ijau nya. Pia mega kaban nya. Nyadi nyu lama meh sida nya kenu ku cherita iya ke nyu kunang kandi. Kelang Kelut ngagai bilik sida ijau laban ke serumah. Baka ke berebut sida tu ngagai ijau nya tadi. Tang dua iko ari sida empat nya tadi enda sigi nganti kuning kurang lebih ga gamal kuning enggau ijau tu. Nyadi sekali tu kenu ko cherita kuning. Nadai datai ngagai ijau. Amat lama iya. Ukai tak ngelama iya ke dulu suba. Nyadi dulu suba berapa taun iya nadai datai, nyadi tu nyu leka kitai nyau betaun-taun meh sida ngundang bilik sida bungan sida singguk deh, sida ijau meh nya meh sebut pia deh. Kenu ko tai ijau bangat tenda ibuh. Taja penda ibuh indu sida serumah majak. Nyau bisi setaun dua taun. Kenu ko cherita pengudah nya tadi nadai meh kuning ngenatai kediri ngagai ijau kia kenu ko amat lama enda datai. Nyadi meda siko nya ke lama enda datai nyu enda ingat meh tudah ijau tu tadi deh. Angka baka ke suba meh enti nadai utai ke diguna nadai utai ke nyengala angka enda ngenatai kediri. Mal ga orang ke ukai mensia baka kitai tu. Ijau udah nemu iya nya endang sigi Raja Remaung Kunding nya nyadi enda ibuh meh iya. Kenu ko cherita leka kitai dulu. Ijau kena ibuh enda ingat ke Kunding nya tadi. Nyadi diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah Manang Jelai suba. Kenu ko cherita orang ke ba rumah Manang Jelai suba laban ke enda puas ati lebuh maya Manang Jelai ke ngangau ke buyo maya nya kenu ko cherita tak mati putus pala Manang Jelai. Nyadi sida nya Semampai begiga ke manang ke bisa kena sida iya ngangau ke utai ke bisi kira baka bisi naju sida dia meh nya kenu ko uhh nyadi nyu kepuas dia meh sida tu tadi lalu tetemu kerita manang sawa. Iya ke endang sigi temu orang tebilang menua nya kenu ko cherita. Nyadi Manang Sawa tu endang selalu dinyau orang kulu kili rita iya pan lebih kurang baka Manang Jelai suba tang laban dua iko tu enda semak menua nya enda nemu rita pangan diri tang nyau kepuah ke begiga nya kebuah sida tetemu ke Manang Sawa. Nyadi kenu ko Manang Sawa tu lalu dambi sida ke rumah ke iya. Datai di rumah sida iya madah ke pengawa kira baka ka bebunuh buyu laban bisi utai ke ngachau sida serumah dia. Kenu ko nyadi enti kitai selalu ninga. Orang ke puni tajuk remaung eh ukai ditunang iya endang dibunuh iya. Orang ke puni tajuk iya. Nyadi tu enda tau ukai dibunuh enda dibunuh iya. Kenu ko cherita. Indu sida serumah iya ke puni ngambi pala ikan. Pala ikan ukai utai ngapa nya. Ukai utai ke nyengala beguna ba pendai sida nya suba. Nya puni tajuk Raja Remaung iya ke nama Kunding. Nyadi Kunding tu endang selalu ngundang kia belama-lama. Kenu ko cherita. Nyadi indu nya kadang-kadang nyau kadang-kadang bisi laban nitih ke Kunding. Nyadi lebuh maya ke bisi enda alah tan ke ti maya udah ka ngenyau kediri. Ari nya sida tu semampai begiga. Ke manang tadi kena munuh buyu iya ke ngachau indu sida serumah. Patut kunding tu enda ibuh ke sida runin, sida sebit, sida minai, sida siga ba rumah ibang dia deh, ba rumah sida ijau dia. Laban iya udah bisi begila enggau Indu ke ba menua sida manang jelai nya suba. Nyadi udah sida bulih manang sawa dia meh manang sawa tu dasuh sida belian. Nyadi pia mega engkerabun manang sawa tu pan bisa. Kenu ko manang sawa tu ka bebesai agi rangkal ari manang jelai nyadi nama deh tak deka ngau ke iya meh. Buyo iya ke nunang inu sida manang jelai serumah suba. Manang jelai tu udah mati. Nyadi iya meh udah ngangau ke nya sepi tak bedarup utai. Ninga utai tak bedarup dia manang jelai madah ke udah pia deh ko. Nyadi udah manang jelai tu. Madah ke utai nya udah sida iya manang jelai okay manang jelai ga manang sawa lalu ngasuh sida nyidi darah nya tadi tang sida iya enggai nyidi malam nya. Kenu ko nya enggai nyidi malam nya laban takut deh buyu nya ukai buyu sengapa laban sida nemu manang jelai suba bisa deh tak alah laban nya. Nyadi orang nya tadi kira alah laban manang sawa nganti hari ketawas sida iya ngiga nya tadi. Nyadi kenu ko cherita iya meh hari tawas sida iya ke begiga nyidi utai ke dipantap manang sawa nya. Tak enda jauh. Dia sida iya meda pala udok deh. Iya ke bisi putus ah pala udok nya. Nyadi bukang udok nya ke nadai temu. Pala iya aja ke bisi dia putus enda jauh ke laban nitih ke sidi sida darah tadi. Nya meh sida iya ngumbai udok iya ke nunang indu sida manang jelai serumah nya. Kenu ko nya tang ke bendar iya ukai udok. Nyadi enda sida ibuh ke pala nya tadi laban nya pala udok lalu ditunu sida iya. Kenu ko nya maya sida ke nunu nya angus amat tau meletup pala udok entara asap kapa ne pia chelum nya. Tang utai dia nyudah retung nadai dipeda sida iya agi. Kenu ko cherita pala udok nya teretung nadai dipeda agi deh udah utai nya ke meletup. Nyadi berengkah hari sehari nya amat gerai meh indu sida serumah nya nadai ngawa agi kenu ko nadai gila agi nadai ka mindah tauka rari sebelah tanah laban udah nadai utai ngachau. Nyadi leka kitai dulu. Manah sawa ke udah ulih munuh buyu nya tadi. Diatu kitai nyau ngenang ijau iya ke derumah sida iya dia. Nyadi empa pengelama meh tudah ijau tu ke diau derumah dia kenu ko cherita nganti ukai utai nganti agi enda ingat mih iya. Enda ingat ke. Kaban iya Kunding nya tadi. Asai ke nadai kaban ke nama Kunding tauka orang bukai agi deh. Nadai ingat ke nya. Iya nyudah begulai enggau bala sida rian Buja Sali enggau Ajan. Orang nya pan nyudah besempulut amat enggau Ijau tadi. Kenu ko cherita gaga amat sida nya. Apai indai sida nyudah enda nganu begulai enggau Ijau. Laban ijau tauka nyudah kering tegal sigat agi dipeda. Enggai sida nadai keji ke nya agi. Indu sida serumah pen nyau merebut. Nyadi pia mega sida minai sida siga ke nganti kaban ijau nya ke datai amat nyau kayah kayah meh. Enda kala ngelama tu enda ingat kitai meh nya. Pia deka engka tengah meda kitai ditu. Pia deka sida iya. Nyadi tenda mukai mukai malam nya. Kenu ko cherita Ijau lalu mimpi. Mimpi betemu enggau Kuning. Uhh neh Ijau pia deka Kuning. Badu tua betemu Ijau nyadi tua ke begulai ngayau enggau bala nembiak kita serumah suba nya meh. Penudi aku begulai ngundi. Nyadi aku udah nadai nguan Bukit Kelingkang agi. Pia deh ko Kuning tadi bejako enggau Ijau dalam mimpi. Kenu ko cherita aku udah mati Ijau dibunuh Manang Sawa. Nyadi dik ngati kediri laban da peda aku taja pa aku nadai enggau dik udah chukup duko aku nya ke dikena dik. Nadai utai enda alah laban dik ngena nya da ijau. Anang aja dik bepantap enggau orang sebelah madang pisang sebelah madang lengki. Nya aja kena ulih duko aku nya. Tang enti utai bukai nadai utai kenangi pia deh ko. Kuning bejaku enggau ijau. Kenu ko cherita. Nyadi enti dek ka bebalas ka pemati aku ila. Ni ku dek tang enti dek enggai nadai ngawa pia dek ko Kuning bejaku enggau ijau dalam mimpi. Nyadi dani meh ijau nya tadi kenu ko iya lalu merampau. Tusah ati iya ingat ke mimpi iya nya. Patut meh kaban aku nya kuning lalu nadai ngenatai kediri. Pia deh ko Ijau tadi bejako kediri meh berandau dengan ali. Dini ka lah anti datai deh anti beketo. Pia deh ko iya nyudah mati dibunuh orang. Nyo nama deh meda baka nya kenu ko cherita balat enda meh pendiau ijau tu ke merampau tadi. Ha kati ku enda merampau bakih nya. Iya kena sigi selalu begulai enggau iya ngelama tu tang nyau udah nadai datai agi. Nya orang ke nulung ngemai iya tegal kering tang taja pia. Kenu ko cherita, iya endang sigi udah bisi diberi kuning nya utai suba agi ga duko udah diberi ngagai iya nyadi penegal endang sigi agi bisi. Semina kuning tu suba de enda ulih meda manang. Nya ga laban manang bengkerabun nya utai ke ngalih ka nyadi penegal seduai kurang lebih. Nyadi kepuas ijau nya ke. Berunding ke kaban iya nadai datai. Nyu baka ke merampau amat. Dia meh sida Arin, sida Buja, sida Sali Ajan kenu ko cherita lalu nanya nama utai ke ngenusah ati dek dunggal, utai ke ngemai dek enda nyamai. Kami enda meh senang ati meda pendiau dek baka nya. Pia dek ko sida iya nanya tudah ijau. Nyadi Ijau enda belalai. Eh. Asai ke bisi ati ka nurun bejalai baru aku tu begiga. Pia deh ko Ijau, bah lapa deh enti ka begiga madah meh kami tu ka mengau ti deka mindah. Pia deh ko sida iya. Nyadi pemindah aku tu lebih kurang baka endur ke tuju kitai suba asai ke agi bisi sanda aku din. Pia deh ko Ijau kati amat ka enggau. Iya kaban aku ke suba nadai enggau ah. Enti kita mutus ati ka enggau aku kediri enggau tang enti kita enggai enggau tau enda laban kaban aku nya nadai. Endang aku tu meh sigi ke batang ka kin. Pia deh ko Ijau bejaku sida. Eeh. Nadai kami tu ngira kaban dek ke bisi tauka nadai. Asal dek mindah nyebut ngagai kami, kami sigi ka enggau. Pia dek ko sida iya bejaku enggau Ijau. Nyadi kenu ko cherita maya nya Ijau lalu nimpuh ari ke sida iya laban Ijau nyangka sida nadai kereban engka enda chukup utai ke dikena. Nyadi timpuh Ijau. Tujuh hari, enam hari puang, ketujuh hari kitai nurun ari tu. Pia deh ko. Ijau bejako enggau sida. Ooh pegila bai deka meh kami tu ijau. Pia deh ko sida iya, anang ke enam hari chukup nya endo nyendia kediri. Udah bisi magang utai ke dia. Utai ke suba ukai nya bisi dikena nal. Amat ga sida suba dini bisi laja dikena nal. Laban sida nyu sehari aja deh. Uhh nyadi kenu ko cherita nguma nal orang ke rumah sida Ibang tu bala nembiak deh. Lalu becherita ngagai orang ke rumah keram enggau agai anak nembiak ke din bala sida Ugun, sida Untam, sida Naga, sida Simpai. Kenu ko lalu becherita ngagai orang nya, Apu amat nya kami tu ka mengau enti baka nya. Pia ko sida nya ka meda pengering ijau utai ke disebut kita nya. Pia deh ko sida iya. Nyadi orang ke nembiak rumah keram lalu madah ngagai apai indai sida ka mindah. Iya kini kita ka mindah. Pia deh ko apai indai sida iya. Sapa ke ngemai kita, sapa ke enggau kita. Ijau ah. Sida serumah enggau magang bala nembiak nya dia. Enda patut kitai enda mindah alah ari sida nya. Pia deh ko bala sida ugun. Kenu ko. Ih. Anem iya ke enggau kita. Iya sapa ke nyadi pengulu kita deh? Ijau pia? Pia deh ko sida iya. Nemu sida iya ijau tu udah bulih munsuh re tegal kering berita bisi datai ba rumah sida tau ira ketuai. Angka enda entu pechaya. Nyadi ditagang sida iya anak enda dasuh. Ati sida iya nembiak rumah sida aja ka awak sida iya aja ga. Kapa enda sida aja bedengah bulih deh berita pia ko apai indai sida ke ba rumah keram. Kenu ko cherita anem nembiak ke ba rumah keram enda lah tagang ke nya laban enggai ke malu alah ari nembiak rumah Ibang udah dia bulih pala begulai enggau ijau enggau kuning suba. Nyadi sida ka enggau meda sida nya ke keran ka enggau. Enggai apai indai sida ngelak sida kediri. Hah nitih aja meh kitai tu. Bala anak bangat tan nemu jaku tagang. Ukai nya nemu nyaga diri deh. Ijau ngarap ke ijau nyaga sida iya. Pia deh ko orang ke ba rumah keram kenu ko nya. Nyadi Ari siti, bala nembiak rumah sida nurun peda apai indai sida lalu nitih. Nyadi pegila nurun kenu ko cherita sehari tu sida iya ngenatai kediri ngagai rumah Ibang. Amat tekenyit orang tuai ke ba rumah Ibang. Laban nadai madah bala nembiak rumah Arin suba deh. Janji sida bala buda-buda aja deh bala nembiak orang ke ba rumah keram nya aja enggau nadai meda. Nadai berandau orang tuai. Tang utai ke nyadi sekali tu orang tuai nyu ka enggau ba rumah keram. Nyadi nyu malu enggau orang rumah Ibang enti kitai ke tuai tu enda enggau. Orang rumah bukai tak enggau pia ne ko. Nyadi sida bela besedia magang nanya sida iya nama mimpi kita tak nyuka enggau sida ijau mindah pia diko tuai rumah ibang eh peda da anak nya ukai nya lah tagang keran ka enggau ukai nya nemu nyaga diri enti kitai tu enda deh enda lah tagang nya kami tu enggau Ngai ke nadai nyaga sida iya. Ti ngarap ke ijau nyaga nya. Pia deh ko orang ke rumah keram nyadi orang rumah Iban anak entu munyi laban udah meda pala ulih sida ijau tu. Ngai sida nya munyi. Nyadi enti kita enggau, enggau ga kami. Pia deh ko sida iya betuai ke angat ijau nya meh kitai tu. Pia deh ko nyadi bisi munjung-munjung mulut kedua iya ninga nyebut betuai ke ijau tang orang ke rumah Ibang nadai munjung mulut udah meda pengering. Orang ke rumah keram ke munjung-munjung mulut. Orang ke tuai, orang ke nembiak enda meh. Nyo nama deh tinduk sida malam nya kenu ko ti mimpi manah sigi dipasung sida anak sida bukan ti mimpi jai. Enda rasu nurun tang betul mimpi sida manah magang. Nurun meh sida hari siti. Iya meh sida iya udah bejalai kira sehari udah bejalai. Nya meh orang ke rumah Ibang kenu ko cherita ninga utai ke dipadah ke sida Arin, sida Buja, sida Sali, sida Ajan suba. Enti bejalai begulai enggau sida Ijau tu pejam jelak leka mata enti nitih ke laban laju. Baka ke terebai tang sekali tu baka pejalai sida iya nya. Kenu ko nyu bekerawih sida ni utai ke disebut bala sida Arin sida Buja suba sida Sali sida Ajan pia deh ko nya nama baka pejalai kitai ke ngelama tu ke tu. Pia deh ko sida ke bekerawih kerawih pangan diri. Meda nya tak enda laju agi baka pejalai ke suba. Nyadi. Ari nya udah lemai, Ijau mai sida ngetu dia. Sida iya nitih utai ku Ijau laban bisi ati pechaya ke pengering Ijau meda pala ke udah ulih Ijau. Tang pejalai tu agi baka pejalai sida bukai deh ngelama tu. Bala sida Arin sida Buja kenu ko cherita. Alit meh ati laban sida suba laju debai ijau tu. Debai ijau enggau kaban iya. Nyadi sekali tu tak baka pejalai kitai ngapa tu. Nyadi ngetu sida dia. Dia meh Arin Buja Sali enggau Ajan lalu bejaku enggau ijau. Apu unggal enti begitu enda nemu semaya kitai datai ba menua ke Dalah kitai dulu suba. Jauh amat nya. Nama suba tak laju enda asai nama bai kaban ne nyin. Pia deh ku sida nanya. Ijau enda munyi tegalik aja ne nganti ari ketawas ari siti endur sida ika mupuk baru. Kenu ko nya nyadi tawas ari siti nya dia ijau. Lalu ngerah bala sida iya, Bah, udah dani magang kita. Enti kita udah dani magang mupuk kitai, enggai ke laun datai ba menua orang nyin legi. Pia deh ku Ijau. Tekenyit sida iya ninga Ijau nyebut enggai ke laun datai ba menua orang nyin legi. Nyadi kenu ku cherita sida lalu angkat magang, nya iya Ijau mai mupuk. Pia deh ku sida iya. Nyadi iya meh sida iya angkat ijau lalu ngambi ai lalu unsut ijau unsai ngagai semua sida ke belakang ti. Nyadi mupuk kitai tu dep pelaba ke ulih kitai datai din sehari tu. Pia deh ko ijau bejako enggau sida tadi. Nyadi udah ngering kita udah besedia. Nu ambi kitai ke berangkat. Pia deka ijau, titih kita aja singkang aku. Tapa kaki aku nyingkang keterubah tu. Enti kita ngindik bekau kaki aku nya, ulih kita nitih aku legi. Pia deka ijau. Nyadi kenu ku cherita, ijau lalu ngendit kaki ngagai tanah. Nyadi orang ke entudi nya tadi bela ngendit kaki selentang nya. Sepi meter kechit sida kaki sepiak. Amat tak. Asai ke terebai sida iya. Kenu ko nya, nyu besuling leka mata enda entu dep peda ngilah puchuk kayu. Asai ke terebai deh pejalai debai ijau nya. Nyadi te enda lama ijau lalu ngemai sida ngetu. Ngetu kitai nyin menua munsuh ke dalah kami suba. Nyadi ke ka dalah kitai tu siti nyin. Iya ke merapun da peda nyin. Nyadi ke terang da peda nya. Endur ke dalah kami suba nadai utai agi nya dia. Pia ku ijau. Nyadi malik bala sida arin sida buja kenu ku cherita amat nya meh ke dalah sida suba. Nyadi sekali tu kenu ku cherita sida iya ngetu dia nganti ke berangkat baru. Nyadi sida ngetu dia empai datai ba rumah munsuh. Baru dep peda deh. Jam kitai pe madah ka aku mas ngetu ditu. Nyu pisit aku nampung tadi laban line internet kami nadai enda nemu ni maya aku ulih ngepus tu. Nadai line internet kami dia. Tu aku ngerakam aja. Nyadi peninga au cherita ijau ba tusun ke 16 leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke 17 ka tampung ke baru dini ni maya bisi hari ila ka penda nyebut nya laban ne nemu ku ni maya kami tu ke bisi internet baru au. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.